Tende. Anyanya. Tende kazi baba. Anyanya. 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 Piga kilala. Pandisha mzukaweka. Nosaba abantu aba diaspora, sisto aba diaspora nibo right now ndiko ndabona biko bari kwarafasha umuziki ndundi. Ba supporting ari amatara menshi cyane. Hari abaririmbyi, abantu bafite ibintu byinshi bashaka ku exprima ku bantu. Babashigikire. Ikimbabaza gusa nuko ndavyi igihugu kibanye cyo ngaha mu Rwanda. Bamaze kwinjira cyane mu Burundi kandi ugasanga mu myaka yacu twakoze mu myaka twakora na munyarwanda yavuga nga mu Burundi bisigura yuko abanyarwanda bashizeho inoti mu kugura industry yo mu Burundi kugira swap team yose igiye kuba indirimbo zimeze neza umuririmbyi wese azi yuko afite indirimbo abarayisora for real abarayisora kubera kandi ndashimye ndi muri place imeze neza asante sana yandi kamera ndi kumwe no music debate. Hello everyone, mimi chamara musivana mwerere agobari name extreme de mombos comedy fan boy. So iyi ni music debate wigira kandi twirukana muri 2023 ubonani 2024 twirukana turi kumwe na Kasongo Baba muri music debate. Bunamumweza ko nabazaniye ndi muramuzi muri swag team yakoze amahiti menshi baririmbanye na Sadbi imvura y'ibi baby, baririmbana na Big Fizzo, baririmba You The One, baririmba indirimbo nyinshi zagiye zirakundwa, baririmbanye na Double J indirimbo ko kwica murabazi sana. So umuntu nabazaniye ariko kubaryohera mu ndirimbo yitwa Wake yarabaryoheye cyane. So bila kuchelewa atakubatezera ko tumuramutse baddest vocalist. What's up, it's your boy Baddest, original young sugar fan boy, fresh from school place. Yeah, one love. Yep. In the place. BITV. Ndi kumwe n'umusaza wanje tuje kubabwira ibyo tubateguriye abafans. One love. Okay. Mama mise ni baddest vocalist muramutse cyane muri swag team. Ariko rero hari ukuntu kugira abumve abanza dutwara hano. Tende. Anyanya. Tende kazi baba. Anyanya. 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 Piga kilala. Pandisha mzukaweka. Leta weka. Siya tulale. Pandisha mzukaweka. Leta weka. Aibo. In the place. So bakunzi wa BITV mamumvise ni baddest vocalist we no fake na nababwiye icambere na mbere mugende kuri YouTube yacu mugiye subscribe, share, like na comment kugira ngo mironka the update news nabazaniye rero umuririmbyi muri swag team. Ariko hari abantu baca bibaza mbega ko tuzi swag team ari bande nabande bayizi boy bande. So mbega baddest vocalist yo yavuye muri swag team bimeze gute? Baddest vocalist atuzaniye ibiki nimba je wenyene kwereka tuzaniye na swag team. Yep. Ingere ndamubazanire tumubaze kino kibazo. Baddest vocalist. Yes sir. Tukuze muri swag team kandi swag team ya shout out to you. Badman ismeruka gukora indirimbo yakiriwe neza n'abantu. Ariko turiko turakubona waje wenyene nga bega ukiri muri swag team cyane. Swag team is my family. Swag team is my family. Turacari kumwe. Nimba naje nga today nuko wambwiye yuko ushaka ko tukorana ya mission. Ndavuga ni byiza kubera nanjye mfite ibintu ushaka ndiko ndategura muri uyu mwaka. Kubera uyu mwaka urazi ni umwaka wo gukora. Ni umwaka wo gukora kandi ni umwaka umwe wese muri swag team kwereka ubushobozi afite n'imbaraga kubw'umuziki umwe wese yerekane talent yo afite. Nimba ndinga naje kubwiwanje mu gatwe kanje kuvuge kubyiwanje maybe nibya nashoboka mukambaza mu bya swag team zanabyishura ndaza kubyishura kubera is my family and inadi nakubali. So bakunzi ba BITV muri ko muramumva ni baddest vocalist ayika tubwira byinshi
ku bintu bimerekeye. Hama rero baddest vocalist watubwiye yuko swag team is your family, uracayirimo ariko hari ibintu uri kurategura ubwawe nyene waje ngakuri wewe nyene. So tukwitege gute inyuma ya Weka? Tukwitege gute inyuma ya Weka? Ari indirimbo nyinshi cyane, mfite indirimbo nyinshi kabisa. Mfite indirimbo nyinshi kubwiwanje na my team gang, fresh gang. Bo tuzumva yuko ni indirimbo zimeze neza ngabo ifoke tuzishira ku bantu. People nibo baza kujajinga nimba ziza kuba indirimbo nziza nkuko twari twaziteze. Niyo mpamvu no musindinga after Weka baddest the vocalistic young sugar fan boy fresh prince kuri place. Ngiye gusohora indirimbo yanjye vuba sishaka gutanga itariki kubera uraza abafans yo ubahaye itariki ijya tariki ikagera utarasohora indirimbo uri kurica fan base yawe. Yo gusa ndababwiye yuko bitege gusa yuko indirimbo shasha vuba tegeza kuyumva kandi bitege kuryoheka cyane gose. Baddest vocalist atubwiye ko urukura dutegura ibintu shasha. So indirimbo nimba atari banga izoba yitwa gute? Afite indirimbo nyinshi, ndavuga indirimbo izo nyuma ya Weka. Indirimbo iza kuza mu nyuma ya Weka ni map. Yani indirimbo yitwa map niyo nshaka gusohora, ni amapiano. After Weka ariyo n'indi izakurikira nayo ni amapiano. N'indi izakurikira nayo ari amapiano. Amatuce twingira rero mu ndi mudiyo. So bakunzi ba BITV, bakunzi ba music debate, muri ko muravyumva ni baddest vocalist. So araje nka baddest vocalist muri swag team. Twe tumenyere umuntu yikorana cyane ari easy boy, mugabo nawe baddest vocalist araje nawe abereka ubuhinga afise, right? Twizere ko muri uyu mwaka swag team umwe wese agiye kutwereka umwe wese agiye kwerekana ubushobozi bwiwe kubera ariyo Red Bado afite indirimbo nyinshi kandi nziza cyane. Nawe muri uyu mwaka muzamwumva Saigon Jason nawe afite indirimbo ziwe. Dufite na project za swag team mugabo ntiharagera ko dusohora project ya swag team kubera right now umwe wese ashaka gusohora indirimbo yiwe ku gatwe kiwe, hama cyo dusubira kandi dukore like nk'umugwi. Baddest vocalist tukiri kuri ico kintu cha swag team, hari umukobwa twara twumva kera muri zya ndirimbo zanyu za kera, n'umugore w'umuntu muta ubu nitukimumva eske ntazogaruka nakiririmba bo tayana kugaruka bizovana nawe. Bizovana nawe kubera na decision yayifashe ari wenyene ku mutima wiwe akavuga yuko shaka guhagarika. Right now namaze kugira marriage, shaka gufata break gato. Decision yiwe azafata kugaruka azagaruka muzamumva. Thanks sana baddest vocalist. Ariko imbere yuko tubandanya n'ibindi baddest vocalist, hari ikintu ngomba kutuvugana ko kidogo gito cyane. Uvuze yo kuje nkaho nyene twari tumenye swag team, baddest vocalist aje wenyene. Eske umuntu ni amurondera on Facebook, on YouTube, on Instagram, on TikTok, tuzomutora gute? Izina ni ryarindi nyene, Instagram, Facebook page, TikTok izina ni rijya nyene, Snapchat ni rijya nyene. Wandikaho baddest vocalistic Instagram ugashiraho 9 urumva. TikTok naho ni baddest vocalistic cyangwa ukandikaho gusa fresh prince bacha bagushira deja kuri page yanje. Page ya Facebook ni baddest vocalistic kazi. Uko nyene baddest vocalistic kazi. Asante sana bro. Man muko muravyumva mujino muri swag team muramuzi muri Weka yarabaryoye kandi cyane, ndavyizeye ko yabaryoye, twese twararyoye no kuntu yaduhaye Weka. Man iyi ni music debate. Tugomba twinjire muri music debate yacu yuno munsi. Nkuko mubizi ibintu vy'imigwi tugarutse inyuma gatowe, igihe swag team yari dutse, igihe tuvuga ko hariho yari kiduga yari kivuka, hariho uyundi mugwi
Best Life Music. Best Life Music. Ico gihe Swag Team bari nk'abariko barahiganwa na Best Life. Bo urazi mu muziki. Twe twakoze umuziki twisunze kubw'iwacu yuko like dushari ahantu dushaka gushika. Twakoze umuziki kugira abe ihiganwa. But urazi abafans nibo bazana ihiganwa mu muziki. Abafans nibo babonye yuko ari ihiganwa riko iraba Swag Team na Best Life. Kubera Best Life barasora ukaca usanga itariki twe twari twateguye gusora indirimbo irageze Best Life basoye umuvuga ngo no munsi twebwe nabo twari gusora ejo. Ukumva rero abafans bakaca babifata like nihigana turiko turakora. But Best Life is a family. Na Maji is a family kandi nabifurije yuko bonagaruka muri game kugira game kandi subire gushura. Hama ikintu arigomba gushikako cyane. Ikintu arigomba gushikako cyane kuri debate yacu ni ikintu cyitwa concurrence muri music y'u Burundi. Kubera tugiye kukuraba ubu nta concurrence gihari. Kera warabona ba Fizo bariko barapambana na Sadbana Toa, Fiza natoa, Sadbana toa, Fabilova natoa, Bifesa natoa, Fabilova natoa. Ivyo bintu twari tubizi muri ya myaka 2018 2017 ariko vyagiye birahera bukebuke. Kandi kijya gihe urabona ko music yarimo vibe, abantu bakurikirana ibintu biriko biraba, ntibaho umwanya izindi ndirimbo zo hanze, baguma baho umwanya ibintu bariko barabona. Eske nindi aza gukubita hit muri kano kanya? Eske ni Swag Team aza gukubita hit? Ni Best Life baza gukubita hit? Ariko ivyo bintu ntibikibaho. Ari nayo mpamvu nashatse tubivugane kubera nibaza ko biri mu bintu bizatumye muziki usubira hasi u Burundi, kandi bigace bituma izindi ndirimbo ziriko ziratwinjirana sana kubera na movement hari man. Ikintu cya concurrence bikuri ukivuga kwika ikintu cya concurrence cyari ikintu cyiza. Mugabo concurrence nayo nushobora kugira concurrence udafise akanoti. Byose bivana akanoti. Kubera iyo ufise akanoti utegerezwa gukora cyane. Kubera ndazi yuko ari abantu nga abaririmbyi benshi bafise talent kandi bafite indirimbo nyinshi bashaka guha abantu. Mugabo ugasanga na kanota afise. Rero ico nje nusaba gusa abantu kubera kera twakoze umuziki hari abantu basupporting umuziki w'u Burundi. Mugabo ubu rero nabo bagihari. Umuririmbyi ategerezwa kwigwanira ukakora kadiri ahantu kugira urongo dufaranga winjire studio. Ukora umuziki rero nawo ari ubundi buzima afite umuziki. Hari igihe ushobora kuronga agafaranga avuga no wenda gashire ku muziki no n'inzu yanjye no iri yagute cange family yanjye ibayeho gute, ugaca wiyumvira ibintu byinshi. But icyo nuvuga yuko nosaba abantu aba diaspora, aba diaspora nibo right now ndiko ndabona yuko bari kwarafasha umuziki ndundi ba supporting ari amatara menshi cyane. Hari abaririmbyi abantu bafite ibintu byinshi bashaka ku exprime ku bantu babashigikire, babizere, bashira amafaranga yabizere yuko uyu muntu ushizeho amafaranga yanjye arashobora kuyangarukana. Bakunzi ba BITV, bakunzi ba music debate, muriko murumva ibintu ariko atubwira baddest vocalist ari nayo mpamvu twamuzanye ngaha muri BITV. So ikintu cya concurrence mwumvise atamahera hari biragoye kubera nimba uri muri concurrence nanaka ni yakora hit agatanga video ikaze, nawe uza gutegereza gutanga video ikaze gusumba yiwe. Hama mugabo muri ico gihe atamera ahari bikijya kintu azoguma yagutsinze. So nibaza ko ari nayo mpamvu n'abandi baririmbyi n'ibindi bihugu umuziki wabo urimo inoti. Bafise bashiraho inoti bafise aba manager bafise amanoti kandi basupportinga. Ikimbabaza gusa nuko ndavyi igihugu kibanyi cyo ngaha mu Rwanda bamaze kwinjira cyane mu Burundi kandi ugasanga mu myaka yacu twakoze mu myaka twakora na munyarwanda yavuga nga mu Burundi. Bisigura yuko abanyarwanda bashizeho inoti mu kugura industry yo mu Burundi kugira abahanzi bavuzwe nga uzana birabe kenshi abanyarwanda basige bagira ibiteramo nga mu Burundi. Nkavuga why na mu Burundi ndumva bahamagaye mu Rwanda ngo aje gukora igiteramo ngabo gacu usanga abanyarwanda benshi baguma binjira mu Burundi bagakora ibiteramo gacu usanga babaye valeur gusumba baririmbye mu Burundi. Ico kintu nje nashaka kwanza kiyamirize mbaye kwanza valeur agaciro baririmbye mu Burundi. Mugiye bazoduha agaciro natwebwe
natwe tuzakora neza kubera na umuririmbyi aryoherwa iyo abonye yuko igihugu cyo kimuha agaciro kigamuha agaciro kavuga uyu ariko arakorera igihugu reka tumwe agaciro akwiriye umuririmbyi ategereza gukora kandi umuririmbyi yo mu maya agaciro akabona n'akanoti ategereza kuinvestisa mu muziki wiwe kubera azi yuko aha niyo akazi niyo ngura ubugari agahuzu ikiniki ntegereza kuinvestisa hajya nyene bakunzi ba BTV muriko muravyumva ingorane zihari mu muziki. I think igituma bajya Abanyarwanda batwinjiranye nuko habuze izo note twabuze abantu baza gusupportinga music yacu parce que muri ico gihe nariko ndavuga hakiriye ama concurrence umuziki w'u Burundi abantu bakurikirana cyane base yatuma ujya muziki uduga ni kuvuga abantu bari focus on ku bintu biri ko birumvikana ku baririmbyi hama izo note zimaze kugenda zibura Rwandans baciye bafata biga ubwenge bazogira concurrence na twebwe kubera yuko nimba baturushije bafashe bashiramo umuziki bashiramo amahera mu muziki bakora ama video akaze afise high quality bakora ama audio akaze afise quality nziza igitangaje n'aba director bacu ari kubatwara man John yagiye dusigaye landi John yagiye babaje man hama baza gufata zijya video je nibaza yuko ikibazo cyo kuvuga bon urazi kugira umuhanzi ashike kure cyose bitangurira hasi bitangurira hasi mu gihe hasi ataraba neza hejuru nashobora umuhanzi nashobora kuduga igikuru je nosaba bo sinzi nimba iyi emission iza kuraba umukuru w'igihugu ategereza kwanza gushigikira kwanza umuziki wacu amenye yuko abaririmbyi turiko turakora kandi nabo bari presenting igihugu bategereza kwanza kudusupportinga baga valeur ibyo turiko turakora bakabiya agaciro bakamenya uyu muhanzi ari ariko arakorera umuziki ni nka politique man nico gusa abarundi bacu batazi kubera umuziki ni nka politique uzarabe exemple gusa sishaka kuja kure nkuko nabivuze igihugu kibanye uzarabe President Kagame urumva ariko arafata abaririmbyi biwe datuwaye umuziki wo mu Rwanda uri hejuru cyane ubu umuziki wo mu Rwanda uri hejuru gusumba mu Burundi kandi twari tubarusha birababaje man so bakuza muri debate niyo mpamvu tubazanira muri debate tukabazanira nyine abantu mu bamuzi so murabyumva ko ari ibintu bibabaje kubona abaririmbyi b'abarundi ntibari ko barashigikirwa so ikintu ca mbere gisabwa no gushigikirwa leta ikabyinjiramo kabona yuko bajya abaririmbyi nabo barafise ico bamariye igihugu barafise ico bariko baratanga igihugu umuntu ari muri Amerika azokumviriza indirimbo mu Burundi avuga ati uyu muntu nuwahe no mu Burundi nihe hamaze kuhatembera kubera ujya muririmbyi voilà nico kintu rero kiba gikenewe nk'ubu mu Rwanda turabona ba Kendrick Lamar barajayo hakabera amasho akumakomeye amashoza akumakomeye mugabo mu Burundi nabwo biri ko biraba kandi ajya amasho uko aza niko haza abandi bantu barariha amadolari baza kuvisita igihugu bakaza kuraba uyo muhanzi aje kugira igiteramo biciye mu muziki man rero icyo twosaba nuko industry ya music yoshigikirwa kugira ngo ca kintu dukeneye ya concurrence dukeneye cause nta muziki ushobora kugira vibe nta muziki ushobora guhitinga hatarimo concurrence tutagiye kure tugiye nko muri Tanzania turabana ama concurrence hariho Diamond Harmonize ushobora kubona bari concurrence ushobora kubona Diamond na Alikiba bari muri concurrence ivyo bikunda ryari mu gihe hari amahera yinjira muri muri videos muri audio amahera nimba jenso indirimbo ndagenda nkari aba promoters ati ni mu promoting indirimbo yanje nakagace kenda karaba promoters ati ni promoting indirimbo zikaca zigungana bigaca bituma haba ya buzz so ya buzz iri positive tari negative nico rero ikintu kiba gikenewe muri music so baddest vocalist ikintu cyo no kubwira thanks kuza
thank you nawe kumamagara kandi ndashimye ndi muri place imeze neza asante sana yandi kamera ndi kumwe n'umujyajya na ujya mujima Kim nuko gusa mutamiko muramubona umenga ni Rick Ross umujima mita Kim umenga ni Rick Ross yicaye mu kamera arikora ibintu bisa neza. So Mamubise baddest vocalist ikintu cyambere cece ababyiye ari muri place nziza BITV nama nababwiye dufise ibintu byiza dufise amafoto meza dufise video nziza so nimba ngomba ibintu bifise quality nziza bashobora kuturondera nga muri BITV turaguha ibintu bimeze neza. So Mamubise baddest vocalist ikintu twavuganye ko mwacumvise concurrence nishobora kuba akanoti zihari ni nayo mpamvu abaririmbyi bo hanze bariko bagirane baraza kuturusha kubera basidemo inoti. Uraje uri kuragira concurrence udafise amafaranga nko kuri kuratakaza umwanya nivyo rero twako turavugana ko mwamumvise ko agiye kuduha bishasha mumvise mugomba kumuronka ku mapage yewe ababwiye TikTok ni baddest vocalist cyangwa ukandika gusa Fresh Prince bacha bakunza ugiye kuri Facebook urandika baddest vocalist batushiraho kazi ugiye kuri Instagram ni baddest vocalist 9 cyangwa ugashiraho gusa Fresh Prince bacha bakora. So mureko muramwumva rero agiye kubyabishasha 2024 avuze ko agiye kwaturira you guys be ready. Na swag team ntibajyame be ready 2024 numwaka kabisa wo gukora ibintu byambaye umwaka wo gukora wo kwerekana ubushobozi n'imbaraga dufite umuziki wacu kwera umuziki twawutanguye nka black mugabo mu nyuma twaje kubona yuko umuziki nakazi kubera benshi tubayo kubw'umuziki and umuziki dukora utungishije imiryango yacu datwa dushaka support yanyu kandi si imiryango yanyu gusera natwe bwira dutungishije twese abantu bose bari muri industry rero dushaka support yanyu mudushigikire tureke bya bintu by'abaho tunabatusi muta bijya byararangiye mudusapotinge natwe tuzabereka yuko tubishobora. So mwazumvise rero baddest vocalist babwiye. So baddest vocalist my brother asante kwa kuja I'm in the place. Ndagushimiye cyane n'umunsi wa duhaye ya bang map nzosura kandi ndaguhamagara na BITV ahubwo jenga azaba mu rugo kubera after one month zobangaruka ngatu kubera after one month tuzoba kubitaho banga za bien. Ndagusosidira abakunzi ba BITV abasezeri hama twisoze man twisoze iyo abakunzi ba BITV ngoma ndabasezere ndabifurije umwaka mushasha ahantu muri hose nawe umwaka mushasha man kubera umugisha. Asante man. Behind the camera my brother Rick Ross. Happy New Year bro. So icyo nashaka ndababwire shaka mu supporting nkuko mwabikoze muri swag team umwana w'igihugu kandi va mu muryango witwa Swag 19+257 baby nitwigeze tuba maramaza twaba indirimbo zimeze neza mwitege yuko baddest nanjye ngiye kuba indirimbo zimeze neza si baddest gusa swag team yose igiye kuba indirimbo zimeze neza umuririmbyi wese azi yuko afite indirimbo abarayisora for real abarayisora kubera akayisora umunsi yanjye yasohotse cyangwa ya swag team yasohotse azoba ariko aratakaza amahera one love. So bakunzi ba BITV ahanyo umwanya wacu gere kiganiro music debate no tugereje no muzi hama mugende muri commentaire mutubwire niwe muririmbyi mushaka tumurondere hama mutubwire ico twobazanira kandi muri music debate. So makoze kudukurikirana mugende mugire share kuri YouTube mugire subscribe like na comment mugende kuri page za Facebook mugire nkuko nyine mudutera iteka mudushigikire mugende kuri Instagram hose tuba tuhari ni BITV hose tuba duhari kuri TikTok turahari hama dufise service nyinshi turafise amafoto ama video ubikeneye ivyo bintu byose biba ari vyiza muturondere muri BITV. Ciao we love you. One love.